Горнай улууһун Үлэ күүһэ хаһыат бастыҥ үлэлээх редакциянан ааттаммыта. Бу үчүгэй көрдөрүүлээх хаһыат кыһатыгар Мытаах нэһилиэк туһунан кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Мытаах үлэһит үтүө дьонун историятын сырдатар кинигэ олохтоохторго дьоһун бэлэх буолла. Печатный двор Якутии республикатааҕы ярмарка-выставкаҕа кыһыл көмүс мэтээлинэн бэлиэтэммит, Үлэ күүһэ редакцията таҥыллыбыт Мытаах кинигэ презентацията биир бэлиэ түгэнинэн буолла. Кинигэ Воронеж куоратка бэчээттэнэн тахсан, киэн ааҕааччыга ананар. Биһиги бу кинигэни аҥардас Үлэ күүһэ хаһыат редакцията үс сыл устата бэлэмнээн таһаарда. Оттон бу кинигэни бэлэмнээбит, сүрүннээбит Алексей Николаевич Савин уонча сыл устата үлэлээтэ. Кинигэ уруккунан Архаа Хаҥалас, билиҥҥинэн Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин историята бүс-бүтүннүү хабылынна. Элбэх историческай хоһоонноох бэлиэтээһиннэр киирдилэр. Үчүгэй, саамай мөккүөрдээх уонна арый аныгы ыччаты мөккүһүннэрэр даҕаны, таайтарыылаах даҕаны түгэнинэн бу 1927 сыллардааҕы Ксенофонтов Павел Николаевич Ксенофонтов салайааччылаах конфедералистар өрө туруулара билиҥҥи ыччаты дьону-сэргэни даҕаны кэрэхсэтиэ дии саныыбын. Бэлэмнээһин үлэҕэ Мытаахтан төрүттээхтэр бары кэриэтэ ылсан үлэлэстилэр. Аҕа көлүөнэ дьоно сырдык олоҕо, айымньылаах үлэтэ ахтылла үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйа турдун диэн кэлэр көлүөнэҕэ ананна. Мытаах нэһилиэгиттэн төрүттээх биир дойдулаахтарбытыгар бу кинигэ тахсарыгар көмөлөспүт дьоҥҥо бука барыларыгар Мытаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна дьонун-сэргэтин аатыттан итии-истиҥ махтал тылларын тиэрдэбит. Эм киэҥ сиринэн элбэх күрэхтэһиилэргэ кэлэ бара сылдьаммын бу бэйэм бэйэм үөлээннээхтэрбэр биир атын омук дойдуларын тренердэригэр кэпсиирбэр ипсиирбэр уонна бэйэм дойдубун сэргэбин сырдатарбар сүрдээх туһалаах кинигэ тахсыбыт. Михаил Мордовской Михута, Саха телевидениета, Горнай.